parle les légumes. Attendez-moi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بونجور، أهلا بمتابعي قناة صبر الدماسي. معكم مستر صبر الدماسي لتعليم اللغة الفرنسية. أخباركم إيه وعاملين إيه؟ النهاردة إن شاء الله موضوعنا موضوع مهم، وحاجة كلنا بنستخدمها، وحاجة كلنا بناكلها، وحاجة موجودة في حياتنا. ويا ترى طمنوني، أخباركم إيه؟ عملتوا إيه في الحاجات اللي إحنا خدناها قبل كده؟ ويا ترى كانت كويسة ولا لأ؟ يا ريت تدونا رأيكم في الفيديوهات اللي أنا بعملها لكم. النهاردة موضوعنا إيه؟ النهاردة موضوعنا حاجة اسمها لي ليجيم. لي ليجيم. لي ليجيم. لي ليجيم. لي ليجيم يعني الخضروات. النهاردة هناخد الخضروات باللغة الفرنسية علشان تزود الحصيلة اللي عندك، حصيلة اللغة الفرنسية، عشان تتكلم لا لانغ فرونسي، وعلشان تكون متميز فيها. أول حاجة هناخدها النهاردة من الخضروات لاي. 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 الثوم. لاي. لاسبرج. لاسبرج. لاسبرج نبات الهيليون. لاسبرج. l'aubergine. l'aubergine. l'aubergine الباذنجان. l'aubergine. l'épinard. l'épinard. l'épinard السبانخ. l'épinard. l'échalote. l'échalote. l'échalote البصل الأخضر. l'échalote. l'endive. l'endive. l'endive الهندباء. l'endive. l'oignon. l'oignon. l'oignon البصل. l'oignon. ولا طريقتين في الكتابة، ممكن نكتب او اي جي او او جي، الاتنين صح. la betterave. la betterave. la betterave. la betterave الشمندر او البنجر الاحمر. ده هو البنجر الاحمر، البنجر الاحمر او الشمندر. la carotte. la carotte. la carotte الجزر. la carotte. la fève. la fève. la fève الفول. la fève. la pomme de terre. la pomme de terre. la pomme de terre البطاطس. la pomme de terre. la laitue. la laitue. la laitue الخس. la laitue. la tomate. la tomate. la tomate الطماطم. la tomate. le brocoli. le brocoli. le brocoli القرنبيط الأخضر أو البروكلي. le brocoli. le céleri. le céleri. le céleri. le céleri الكرفس. le céleri. le chou. le chou. le chou. le chou الكرنب أو الملفوف. le chou. le chou de Bruxelles. le chou de Bruxelles. le chou de Bruxelles براعم بروكسل. le chou de Bruxelles. le chou-fleur. le chou-fleur. le chou-fleur القرنبيط.
le chou-fleur, le concombre, le concombre, le concombre, الخيار, le concombre, le cornichon, le cornichon, le cornichon, مخلل الخيار, le cornichon, le haricot vert, le haricot vert, les haricots verts, الفاصوليا, فاصوليا, الharicot vert, le maïs, le maïs, le maïs, الذرة, le maïs, le navet, le navet, le navet, اللفت, le navet, le poireau, le poireau, le poireau, الكراث, le poireau, le potiron, le potiron, le potiron, اليقطين, le potiron, le radis, le radis, le radis, الفجل, le radis, les petits bois, les petits bois, les petits bois, البازلاء, les petits bois اللي هي البسلة عندنا هنا في مصر. l'artichaut, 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 الخرشوف, l'artichaut, le poivron, le poivron, le poivron, الفلفل, le poivron, le chou grave, le chou grave, le chou grave, اللفت الملفوف, le chou grave, le piment fort, le piment fort, le piment fort, الشطة, le piment fort, le fenouil, le fenouil, le fenouil, الشمر, le fenouil, le gombo, le gombo, le gombo, البامية, le gombo, le persil, le persil, le persil, البقدونس, le persil, la patate douce, la patate douce, la patate douce, البطاطا الحلوة, la patate douce, la courgette, la courgette, la courgette, الكوسة, la courgette, la tomate cerise, la tomate cerise, la tomate cerise, طماطم الكرز الصغيرة, la tomate cerise, le basilic, le basilic, الريحان, le basilic, la pête, la pête, la pête, السلق, la pête, le champignon, le champignon, le champignon, الفطر, le champignon, le chou frisé, le chou frisé, le chou frisé, الكرنب, le chou frisé, le chou romanesco, le chou romanesco, le chou romanesco, ملفوف رومانيسكو, le chou romanesco,
Le chou rouge. Le chou rouge. Le chou rouge. الملفوف الأحمر. Le chou rouge. La ciboulette. La ciboulette. La ciboulette. أوراق الثوم الطويلة هي بسميها العيدان. La ciboulette. Le curcuma. Le curcuma. Le curcuma. الكركم. Le curcuma. Les lentilles. Les lentilles. Les lentilles. Les lentilles. العدس. Les lentilles. Le gingembre. Le gingembre. Le gingembre. Le gingembre. الزنجبيل. Le gingembre. L'amande. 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 النعناع. L'amande. L'ortie. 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 نبات الكراس. L'ortie. La roquette. La roquette. La roquette. الجرجير. La roquette. Le wasabi. Le wasabi. Le wasabi. الوسابي. Le wasabi. Le haricot noir. Le haricot noir. Le haricot noir. الفاصوليا السوداء. Le haricot rouge. Le haricot rouge. الفاصوليا الحمراء. Le haricot rouge. وبكده يا شباب يبقى خدنا لليجيم الخضروات، ويا ريت تحل التدريبات، واشوفكم ان شاء الله الحلقه الجايه في بعض المصطلحات والكلمات اللغه الفرنسيه لتعليم اللغه الفرنسيه. يا ريت يا جماعه تنسوش لايك وشير وسبسكرايب، واشوفكم على خير ان شاء الله الحلقه الجايه. اوغوفار والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.